I am going to stand for women in my directorate. I will make sure that cases of rape are being, make sure that I follow up those cases and make sure that the perpetrators are arrested. Intloko entsha yeIPID uDikeledi Ntlatseng uthi wothuswe kukuva wasetyhini wadlwengulwayo wahlaselwa, kodwa nangona yekhona amanqina amapolisa zange enze umsebenzi wawo wokuphanda ngokufanelekileyo, nto leyo yakhokhelela ekubeni eli tyala lichithwe. Uthi ipolisa laqala ukwenza umsebenzi walo ngokufanelekileyo emva kokuba lo wasetyhini wabhalela umphathiswa ecela ukuba ngenelele. Uthi into yamapolisa angazimiselanga ukwenza umsebenzi wawo ngendlela iza kuphela. When this police officer takes this case to court and there is not sufficient evidence to convict, and the next thing the case was thrown out of court. Now, because then the lady then further went on to write a letter to our own minister to request that he must intervene in the case. The police officer to the lady started doing what was expected of him to be done in the first instance. He was supposed to have taken statements from this lady, was supposed to have taken statements from the witnesses, and this is what he should have done initially. So this is where I come in. Uthi uzimisele ukubuyisela intembeko yoluntu ngakwi-IPID kwaye uthi amagosa le-arhente azaqinisekisa ukuba amatyala aphandwa ngokufanelekileyo ukuze ne-NPA ikwazi ukutshutshisa, kwaye abantu abafake izimangalo baza kunikwa ingxelo. I've said to this team, we now need to go out in the public domain and make sure that we get as many cases as possible. And what I am committing to our public is that I will make sure that all these cases are being investigated properly. Uthi le arhente ifumane izimangalo eziliqela ngamapolisa enza umsebenzi wawo ogwenxa ngale nkqubo ye-lockdown, kwaye uthi i-IPID izaqinisekisa ukuba ziphandwa ngokukhawuleza ezi zityholo. Le ntloko yeIPID intsha ithi izimisela ukusebenzisana noluntu kwiinzame zokuqinisekisa ukuba amapolisa enza gwenxa umsebenzi wawo ajongana nengalo yomthetho.